Shalom. Huria nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus neng bongot mahita tu parmingguon pa 20 sada dung Trinitatis. Asa taparade ma roha do pikirata martangiang sahobas diinganat tabi. Amin. Marende huria hita sian buku edde nomor 20 tolu ayat sada dot ayat 2. Yesus hamero di sun asa masih mengulurkan ipero utusan jalaban membaruan di itu torinami unang maparuan nabi ulang rohan nabi nang parinoton nabi mulo surut nudili manonami rohan nabi ikon hono padurehon dalan nabi sinigeon. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangujunan, ay dung tao sian pangujunan nii, jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala pardenggan basa. Ro di saleleng ni leleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami siana selaon sat rodi sadarion. Hupuji hami maho ala nong sahat tuhami barita na uli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho ala di bagasan dame dohot asonangan di leko hatam na badiai. Say asi maroham. Urupi mahami mangulahon nan idokmu. Asahot rohanami jala terparangehok kami parange na badia. Say ajari jala pay baru marohanami. Asalam ias hami ro dia susuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita siap buku edde nomor 280 sada. Asal di Sana dohita
sayunang dup dihapus suhon, hodita di konde bata, alai kasuhana sitaunon, ido di abing bata, anak situ bingirani, ujung napatan daoni. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Imanan yenet sian buku poda bidu opat ayat 10 sarodi ayat 14. Marsitio pantu pangajaran maho unang parsita dingii. Saitiopi mai ay ido hanguluanmu. Unang paihut dalani aka parjahat. Jala unang madalani ho di dalani parjahat. Olak ni dosahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nobar tu patikmi. Amen. Marende hita sian beku ende nomor 420 sada. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami rikot doa sini roham. Di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahe na upaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhato potami tung na jojot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aindang dialamohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalaw sion nami marhite-hite. Pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Sai pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion doh agogoon ni ton di perbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen asa ngapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita si tua ni malim na songoni. Na hudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna. Akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Marende hita sian buku ede nomor 475. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion imanatar surat sian buku pesalmen bidu 145 mamukka sian ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada tajahama marsika sore. Nabonar do Jahoba disaluhut akadalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Ibana mabahen lomo ni rohani akka na makabiari ibana. Jala di bege do angguk-angguk nasidai. Jala di palua do nasida.
kon barita honon ni pamangakku do puji-pujian di Jehovah. Jalanasa sibuk mamuji guarna na badiai ro di saliling-liling na idosatna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Marende hita sian buku ede nomor 750 sia. Tahatidak ko maha porsiotai rap dot dongatta saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinibuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubuan watoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot diatai na maddok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dianguluan na sora sudah. Amen. Ede puji-pujian sian vokal grup Punguan Ina.
tabege matiting dihita di mingguan. Shalom. Odolan titing di Minggu tanggal 6 November 2022. Sada pakobasion. Goarni Minggu ta sadarion Minggu tanggal 6 November 2022 ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Topik Minggu marsi hohot di bagasan poda ni Yesus Kristus atau berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Sada titik 2. Padidion nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 6 November 2022 di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni huriatta do padidion tu yanakon ni huriatta toropna opat halak 2 bawa dohot 2 boru. Sada titik tolu titing nang marbagas. Sada titing paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Andi Gunawan Gideon Sibuea anak ni amata parulian Sibuea nahinan tubuh ni inata renti borugultum ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Makassar sada dohot oroanna Intan Permatasari boru si tanggang boru ni amata Hutal Sahala si tanggang nahinan. Tubuh di inata Norman Elpian boru si topul. Ruas ni HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Distrik 20 Walu Deboskap. Pamasu-masuon di Patupa di hari Jumat tanggal 10 sada November 2022 pukul sia WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Titing Parjolo naeng majalo pamasu-masuon perbagasan ma Boy More Hamonangan Situmorang anak ni amata M Situmorang nahinan tubuh ni inata Situa Resdi Regina boru Siregar. Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Tengah dohot oroanna Tresia Maria Gunawan ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Tengah. Boru ni amata Ikiang Yang SPD. Tubuh ni inata Theodora S. Dasipa. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 pukul 8 WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Titing Parjolo naeng majalo pamasu-masuon perbagasan ma Johnson Felicia Fernando Lumbantoruan anak ni amata Sahat Lumbantoruan tubuh ni inata Litawen Ordas Guyana boru Panggabean. Ruas ni HKBP Jati Waringin Distrik Walu DKI Jakarta. Dohot oroanna Anita Firda boru Sinaga. Boru ni amata Situa Insinyur Berlin Togar Sinaga. Tubuh ni inata Aroma Marsita boru Pangaribuan. Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Rabutan 2. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 sia November 2022 pukul sia WIB di HKBP Resort Jati Waringin. Titing Parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma Boy Ramos Joshua Silalahi SE anak ni amata Sintua PMH Silalahi tubuh ni inata Linda Diana boru Siahan nahinan. Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Kramat Jati. Dohot oroanna Rebecca Andrini boru Sianturi SPD. Boru ni amata Karyaman Sianturi. Tubuh ni inata Panitian boru Nenggolan. Ruas ni HKBP
bah kapal resort Sintanauli Pematang Siantar. Pamasu-masuon di patupa di hari Sabtu tanggal 12 November 2022 pukul siawib di HKBP bah kapal resort Sintanauli Pematang Siantar. Sada titik opat, pilihan. Di hari Minggu sadarion pukul tanggal 6 November 2022 di Parmingguan Manogot Arian Botari. Patupaon ni Huriado papungu pelean tudana pensiun HKBP dohot perpuluhan. Sialani tapasahat mai dung sidung jamita marhite amplop naung di parade Huriatta. Sada titik 5. Family gathering dalam rangka tahun kesehatian HKBP Kramat Jati. Hari Sabtu tanggal 12 November 2022 di Patupa Panitia Tahun Kesehatian do acara Family Gathering nani dohotan ni sude padita dohot keluarga dohot sude Panitia Tahun Kesehatian 2022. Sada titik onom. Penutupan program tahun kesehatian HKBP Kramat Jati. Hari Minggu, tanggal 13 November 2022, di kebaktian pukul 10 WIB, Patupaudo penutupan program tahun kesehatian HKBP Kramat Jati. Sada titik pitu, maka tidakon haporseaon, turuas di Pabel. Gereja merencanakan lao patupa ulaon peneguhan sidik manang malua turuasna di Pabel atau berkebutuhan khusus. Tusude situana adong di Witta be asa di data ruasna di Pabel nanaing madohoti ulaon sidi manang malua. 2. Pakobasan koinonia. 2.1 penutupan pertangyangan wik tim doa PHD kategorial dohot sermon Parhalado tahun 2022. Di hari Kamis tanggal 10 November 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Patupaon do ibadah penutupan pertangyangan WIK tahun 2022 di gereja. Nama kasuhuton ima WIK Cijantung Pasar Rebo, Kalisari, BS Taman Harapan, dohot Kramat Cililitan. Khobar tusi, sada mulai tanggal 21 November 2022, sudah pelayanan pertangyangan WIK tim doa PHD kategorial, dohot sermon Parhalado masohot ma sementara. 2. Sudah punguan kor asa marsi dohot ma di panutupan pertangyangan WIK lao patu begehon ede pujian. 2.2 perayaan ulang tahun Punguan Ina. Khobar tu ulaon merayakan ulang tahun Panitia Ina ke-58 tahun di Patupa do acara sada seminar kesehatan dan pemeriksaan USG. Di hari Rabu tanggal 9 November 2022 pukul 14 WIB Patupa do seminar kesehatan gangguan saluran kemih, dohot pemeriksaan USG secara gratis tupungan Ina. Inahanna, PSL Piko, paduan suara, lansia Ina. 2. Pelayanan ibadah minggu. Di hari Minggu tanggal 6 November 2022, paduan suara punguan Ina, makobasi di Parmingguan pukul 6, pukul 10, dohot pukul 10 pituwik, ima liturgis, majahatiting, papungu pelean, dohot haret tahun, dan pemandu lagu. 2.3 retreat punguan Inahanna. Khobar tu program Dewan Koinonia punguan Inahanna tahun 2022, borhat do punguan Inahanna retreat tu Subang, Ciater, Jawa Barat di hari Minggu tanggal 6 saat tanggal 7 November 2022 pukul siawib. Di uluhon ni inang pendeta resort, pendeta Dr. Anna Chehapera Pangaribuan. Toblu Pakobasion Diakonia. Pasahaton
ulos turuas HUT ke-70 tahun. Nah di hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 bohoma umur ni amang situa kasih jutak 70 tahun sianwik cililitan besar. Hobartu program kerja HKBP Kramat Jati tahun 2022 pasahaton ma ulos di parmingguan sadarion tanggal 6 November 2022 di pukul 10 WIB. Titing nomor ragam. Ibadah puncak tahun kesehatian. Hari Senin tanggal 14 November 2022 inganan di Sopo Bolon. Sopo Marpikir HKBP masuk pukul 10 WIB di Patupa ibadah puncak tahun kesehatian distrik 8 DKI Jakarta. Sudah pelayan penuh waktu, pendeta pensiun, Ina Sarpat, diotang madohoti ibadah. 5.2 Undangan Sinode Distrik. Hobar surat nomor 5 tolu garing D 8 DKI garing 10 garing 2022 tanggal 21 Oktober 2022 hal undangan Sinode Distrik diatur homa songonon. Rabu dan Kamis tanggal 10 November 2022 inganan Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP Jalan Damai nomor Sada Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Registrasi hari Rabu 9 November 2022 pukul 8 saat pukul siawib. Ibadah pembukaan dan perjamuan kudus pukul sia saat pukul 10.30 WIB. Odolan nititing naso di jaha di odolanon boi mata jaha di warta jemaat naung dikirim di WA week masing-masing. Songonima saat nititing di minggu tasadarion. Horas. Nuaeng saat maihita tu acara pasahaton ulos ulang tahun papi 70 tahun tu amang situa kasih majutat sianwik cililitan besar. Radema amang majalo ulus yang huriata KBP Kramat Jati amang sintua ka Simanjuntak. Andurang so pasatami ulus na pinasa ni huriata ima hatan ni bata pesamen siap usada ayat sapronom sai pa mahapokudo ibana sarimatua jala patarida ono kutu ibana hatuoku di hata Indonesia di dok dengan panjang umur dan akan kukenyangkan dia dan dengan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Ima saat namang. Jadi Radi Mamang Manjalo Ulus Nasian Huriata. Selamat ulang tahun Mamang dah. Panjang umur rumah tu jolanon di Batama mangaramutiam. Amin.
Ede puji-pujian sian kor punguan ina.
Marende hita sian buku Ede nomor 25 ayat sada dohot udutna huhut pasahaton pelian 1A dohot 1B. Sai pai ani rohaku, ono
naroha imana mangaramoti aka ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihamu saluhutna. Huria na hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata surat paduahon na tinongos ni Apostel Paulus. 2 Tesalonika bidu 2 mamuka sian ayat 10 rodi 10 pitu. 2 Tesalonika bidu 2 mamuka sian ayat 10 rodi ayat 10 jahma dita saluhutna. Alai na tamado hami toktong madok mauliate tu debata marningot hamu ale akadongan na hinahulongan ni Tuhani. Ala dipilit debata hamu sian mulana asa saut hamu malua imamarhite sian tondi na pabadiahon dohot hapursiaon di hasitongan. Aitu sido hamu di jauh marhite hite barita nauli nahu baritaon hami. Asa partohap hamu dihasangapon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong alia kadungan khotma hamu congcong jala marsitiopan mahamu tua kapoda na wajarhon hami tuamu marhite sian hata nang surat pe. Apala Tuhan Yesus Kristus dot debata amata na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul na mian toktong do pakirimon na dinggan sian asi ni rohai. Ibana ma mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon hata na dinggan ima sahatna. Huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Nas ini merupakan satu pengajaran kepada jemaat di Tesalonik melalui Rasul Paulus, karena berhubung sikap orang Kristen yang menanti-nantikan yaitu kedatangan Tuhan Yesus ke dunia ini. Oleh karena pengajaran tersebut dan serta pengharapan jemaat yang pertama mengatakan hatop nama Roh Kristus. Adong mana salah mangatusi taringot tusi adalah dari jemaat Tesalonika meninggalkan semua pekerjaannya oleh karena perkataan statement yang mengatakan hari Tuhan akan datang. Tuhan akan datang secepatnya. Diingot hita dope amanginang di kejadian di Bandung. Imana nidok ni sada pandita marga S jual semua hartamu ina. Marsogot kiamat namanya. Saya jual masudi. HP dipaima-ima dang adong kiamat. Dangi ternyata sudah dijual, disuruh pendetanya sudah dijual semua. Dang adong dipaima-ima dang adong. Ujungna diulahom ma na dia ma na dilomoni rohana. Songoni dua manginang na masa diturpukta di 2 Tesalonik bidu 2 mamuka siana 10 luru di 10 itu. Itulah yang terjadi di jemaat Tesalonik. Salah mangatusi nasida di napabua ima nengrona ma Kristus Yesus paduahon, hari paduahon. Mereka salah mengerti
ujungnya mereka menanti-nantikan, ternyata tidak ada. Sehingga mereka membuat kejahatan-kejahatan dengan sesuka hatinya, menanti-nanti yang tidak pasti, yang tidak benar. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus, di botohita dora amang inang, dipakai do jemaat Tesalonikon, lau papuason hagiot ni dagingna, lomona siulaononna, paimahon roh ari paduahon Kristus Yesus tuportibion ina rohana. Ala nama seragam do pangatusion, godang do pangatusion taringot tu ari paduahon haroroni Tuhan Yesus Kristus. Godang do salah mangatusi halak. Di joloni trupukona manginang masetakas do sasitongna di paingo apostel Paulus do huria Tesalonik asa unang mura-mura mimbar. Ima bidu paduahon alai anggota ringot tu haroroni Tuhata Yesus Kristus dohot hasasahatta tu ibana mangido mahami tuhamu ale akadungan unang jalo-jalo mimbar hamu gabe maroha jala unang lilu hamu bahenon ni todi ni partodi manang hata ni parhata manang bahenon ni surat pe songon nasian hami didok akan apa buahon nunga dapot ari ni Tuhani. Jadi unang mura-mura disesatkan, unang mura-mura diluhon ita tea manginang. Taringot tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus diari paduahon didok do di trupukon asa mar siohot mahita toktong tu debata amata tuata Yesus Kristus tuhatai alanima hamuna mang inang masetakas di sada Tesalonik bidu 5 ayat 20 sada didok do dison takasihamu masaluhutna na dengganima tiop hamu unang say jaloi hata na so pasti ikon jolo ditakasi ma disulikit ma tohodo manangdang unang say didok sasahalak tor dibondut tor di lapati diulahon salah dui. Harus dipikirkan dulu secara cermat, cerdas. Di leho debata do habisuhon tu hita sude ganup. Alani unang saya tajalu ya ke ajaran-ajaran na so tentu na so sadok maduhot huriata terlumubi HKBP. Konido takasihamu masaluhutna na dinggani matiopamu. Jalan nama ngulupe, lau mandalani nguluta, ikut jumolo takas, dung takas tatakasi, epolasi, kita perbaiki, baru odo siulahonon, odo sitiopon, ikonido manginang, unang tor, idok halak, songonon, tor, rarat. Sahat tua berlusung ujungna gabe keributan jala gabe lomo-lomo nama manggugai hapursiaoni sasahalak alanima dihamu kadamang dainang huria nahinolongan di bagasan Kristus Yesus ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik takasiamu masaluhutna nadengganima tiopamu. Jadi songonido nang aturan peraturan ni huriat HKBP. Songonima ru parmahanion pamicang nyota. Mulai dok manako do mataina dang tor gabe RPP honon. Ale jolo ditakasi do
rodo situanai madapoton. Duk situanai Roma muse situanai mangajak padita. Baru ma sahak ma tuarta tikting. Hona ru parmanion pamisangyon. Edo. Jadi sudedo rikot panakasion. Dang tor langsung atik buah gabus informasi dangi atik buah gabus atik buah dak tohoi ido makana ikon sitakasod do sasahalak di hasala onna ikon sitakasad do sasahalak mulai dok songonod do hina unang terporseham ido tong. Jadi dia muna kuriana inolongan di bagasan Kristus Yesus. Surat Apostel Paulus tu huria Tesalonik marite turpukon laho paposon huria Tesalonikodo Apostel Paulus marhite surat naon asaboha basa pola ikon paposon ni Apostel Paulus marhite tinongo surat natu huria Tesalonik asa unang mabiar unang managam na sositong alai ikon pos dorohana sida na ikon rodo Yesus diari paduahon ikon rodi asa diharorona ima Kristus paluahon hita sude jolma manusia asa unang masohot mangula. Jangan kita terus menanti-nantikan yang tidak pasti, tapi kerjakanlah kerjaan kita. Selama kita masih diberi napas kehidupan, kerjakan kerjaan kita. Jalankan aktivitas kita. Jalankan pelayanan kita dimanapun kita melayani. Jangan dengarkan orang yang tidak pasti, tapi dengarkanlah firman Tuhan yang mengatakan Dia akan datang di hari yang kedua. Itu sudah pasti. Tapi jangan tanyakan kapan, tanggal berapa, bulan berapa, tahun berapa. Sotung lilu hamu. Songonima nang dihamuna toras. Satu kinai bono muna ma lausi di honon. Anak nang buru muna di mingguta sadarion. Asa tanggung jawab nina toras dope laho marmahani manang mengembalakan mangalium poda do pahembakon sudia ka parminotoani dadanaki hamudo na toras naikon bijak cerdas asa di zaman-zaman nasi dan wayang tujolanon ikon rikotonom ma rikotamu manangyakon saat rodi magudang ibana ate manginang nanti akan dibaptis anak yang belum yang masuk ke dalam buku kerajaan Tuhan. Setelah dibaptis nanti ada pertanyaan apakah orang tua olodoho idetong uludoho mambuan dak danaki lau tu pengajaran ni halak Kristen ikonolodo hamuti. Jadi jangan putus-putus asa, jangan lelah menuntun anak-anak itu. Song-song ni ma di hamuna kadamang dainang huriana hinulungan di bagasan Kristus Yesus asa rope ibana tuatai di portibion padua halion nasa sitongna lau mangalap na pursiado dohot paucukon paru kilo ni na porsiai. Jadi posrohata debatado nasa toktong mandungani mangaramuti hita disude nasa ulaota alani dia muna
amanami inanami na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus posro hata asa di bagasan sedarion di bata mandungani mangaramoti hamu saluhutna siala asini rohana do saluhutnai dangalani burjuni rohata dangalani pambahenata alai ala asi dot holong roha ni debata berinisiatif laho mangain hita aka pardosa gabi anakonna alani toktong mahita uduk mahita marhite hatani debata alani dihamuna manginang marsiohok mahita di bagasan podani Yesus Kristus. Kita harus berdiri teguh ya di dalam firman Tuhan. Tarmubi ma dihamu inanami perempuan AKBP Keramat Jation nama ulang tahun 58 tahun. Selama ulang tahun ma dihamu baju kuning. Baju kuning baju sida di ulang tahun sadarion. Jadi pos marohamuna di ulang tahun muna na pa 50 tahun ya 58 tahun ini kiranya kedepannya orang Inang semua perempuan HKBP Keramat Jati ini harus berdiri teguh berlandaskan iman dan kekuatan yang dari Tuhan Yesus Kristus. Amin. Iya nang songoni hita te amang inang asa toktong hita diramoti di pasu-pasu di bata jadi posro hata ikon sudedo hita na manguluon manakasi saluhutna asa marite panakasioni bohado isedo sihuton isedo sioluan isedo nanaeng si ulahononon ahado naeng ulahononon. Jadi bijaklah yang hidup ini, pintar-pintarlah yang hidup ini, berteman bersaudara dan semuanya dalam dunia ini supaya kita tidak terjebak di dalam dunia yang panah ini. Di batama mangaramuti mamasu-masu musalukna. Amin martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasaat hami ma Tuhan diombason ima ngulu nami. Asa disaluhut asidot olong roham dohot dengan dibasam na setok tongo Tuhan mangaramoti nang mamasu-masu sude ruas ni huriam parhaladum nang sude aka full time debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami marhite tikting nami diombason Tuhan utangnya ko kami ma anak dot boru ni huriam dinalaho patupahon parbagason disakapi Tuhan dari Jumat tanggal 10 November 2022 di huriaon Tuhan KBP Keramat Jati ima anak koni huriam Andi Gunawan Gideon Sibuya dohot ima tunanganna Intan Permatasari Urusi Tanggang suak songoni matahe Tuhan nang anak koni huriam boy murer hamonangan situmorang dohot tunanganna Teresia Maria Gunawan disakapi Tuhan di hari pamasumasuoni 26 November 2022 di huriaon Tuhan AKBP Keramat Jati suak songoni matahe Tuhan ima Anita Firda Buru Sinaga suaksoni matahe Tuhan na tunangan na Tuhan asaho matoktong Tuhan disaluhut na Tuhan mamasu-masu saluhut akar rencana na sida nang program na sida Tuhan asa di bagasan na naing membuka bagas na baru na sida Tuhan ima rumah tangga na baru nasida ma Tuhan toktong donganomu
asa margogo nasida di saluhut pandunganmu Tuhan, marite pandunganmu Tuhan, margogo mansida patupaon sude aka mangalugaw rumah tanggana na baru. Dewata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, suak-suak ni mata Tuhan tangeko kami ma Tuhan, ruas ni huriam, na toktong di bagasan penuaan do pemulihan. Nama nami Sintua STR Siregar, Nyonya Sintua HA Simatupang Boru Sormin, Nyonya Sintua SM Nenggolan Boru Raja Guguk, Nyonya Utagalung Boru Simanung Kalit, Nyonya H Aritonang Lince Boru Simorangkir, Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Nopa Boru Situmorang, Nyonya T Siaan Boru Tampu Bolun, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Irna Nova Astria Boru Manulang, Nyonya Marpaung Boru Purba, P Sitorus, Nyonya Sida Butar Boru Siaan, Marlina Agustina Boru Sipautar, Janusi Sianipar, Nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang, Daud Panjaitan, Nyonya Sirait Boru Simanjuntak, Halundang Boru Siregar, Nyonya Pangaribuan Boru Samosir, Sintua EM Butar-Butar, RS Pardidi, Nyonya Gultom Boru Tambunan, Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Pardosi Boru Panjaitan, Nyonya SBP Siregar Boru Siaan, BMP Marpaung, Sintua LA Sianturi, Nyonya Tambun Boru Sibeang, Nyonya MS Sipautar Boru Tagalung, Anton Siaan, Nyonya Maniuruk Boru Situkir, TN Sitorus, Nyonya Siregar Pesti Boru Sianturi, M Pardedi Agustina Marlina Boru Sipautar, Saud Sitorus Amelia Gabriela Boru Rumapea, Sintua F Aritonang, Sok Songoni Mata Hetuan Tongon Namar Said di rumah sakit, Artalia Boru Siregar, Batara Sialagan, Joshua Silalahi, B Malau, L Boru Raja Guguk, Agustina Boru Siaan, Nyonya Sitanggang Boru Manalu, Nyonya Pardede Boru Sibia. Salut nai Tuhan, upasa taima tuho, ruas ni huriam, karena manua pemulihan dot natongontong di rumah sakit Tuhan, alani parsaiton. Pasu-pasu masalut Tuhan, tangannya ka dokter do para medis, dinalaho berusaha pamalupon aka sait nasida ganuk Tuhan. Homa Tuhan patanggal on site di pardagiong nasida. Asa homa Tuhan pasikopon hai pasun kesehatan di nasida Tuhan. Asa dinguluna siganu pari Tuhan. Toktong nasida margugo bae nomu lau mamuji pasangpun guarmu na badia Tuhan dinguluna siganu pari. Dewata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Suak songoni mata he Tuhan. Nang diombason di nama ulang tahun ina nuriam pa 50 tahun hon Tuhan. Oh ma Tuhan toktong tujualanon mandungani punguan ina. Asa toktong hobas na sida Tuhan. Asa kabesi tiron di sude aka ina nadong duriam tarmobi di sadok portibion. Margogo manan sida bayanumu Tuhan lamangulahon ha ina ona di rumah tangga nabi Tuhan. Suak songoni duriam nang di paradonganon na sida Tuhan. Posrohanami Tuhan. Pasu-pasu mana sida saluhut na leo na ipason leon gugu na sida Tuhan di mandungani sude aka amana ganuk di bagas nabi dohot mambai sitiron di aka enakona di rumah tangga nabi Tuhan mar gugu ma bayanomu na sida Tuhan lau patu paon salut na Tuhan asa tung masasikop ganuk rumah tangga na sida pinopar na sida Tuhan homa mamasu-masu dok mangamuti saluhut na. Sok ni mata he Tuhan nang sude ruas nuriam na pungu di umbason jadat dana satu magudang homa mangaramoti mamasu-masu na sida tardumubi khususna dia kana toras na naing mambuan ianak kon na Tuhan nang buruna laho sididi honon homa Tuhan madidi marite aik asa saat mai Tuhan tua aka yanakon na mangido padi dio tuho Tuhan asa bui na sida guarna masuk tuhara jaumu Tuhan tubuku bulunmu na badiai Tuhan asa tambah ma Tuhan aka ruas na porsia di adopamu na badiai atong Tuhan
Uduti ma ulau namion Tuhan, duk sipul acara namion. Asa hobas hami lau makobasi huriamon. Margugu mahami patu paon sude nasa sakapmu do nahina lomon roham Tuhan. Oma Tuhan tang yang nami elek nami nahu sombo kami marhite-hite guarne nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami Tuhan. Amin. Marinde hita los tapasak ma piliata. Doa marpa
masuk mahita di acara Pandidio Nabadia. Mari di mahita buku yang di nomor 146 ayat sada dot ayat 2. Di ayat 2 jongjong manon natoras dot dadanak. Oh Jesus naik berdiri do poso-poso sai Roma menganiki Uhud manjalo di bawah natorasta nasi dabe ay naik patah dono Uhud Martang yang mahita alia mana mina di banua ginjang narodo hami tujulo mambuan aka danakon saya sima roham jalu manasida gabi anakomu pasu-pasu jala pargubui manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu aka dongan na membuat danak sidi dihonon. Tangion hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni naman dok aka sisyana. Podai hamu ma saluhut bangso didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama dohot anakna dohot todi parbadia ajari hamu manasida mangaradauti saluhut nahutonaho ni tuhamu jala ingot ma sai donganokku dohamu ganup ari rasi rasa ro di ajal ni hasyanganon manang ise napursea dohot ni didi dapotan hanguluan alai naso porsia ona uhum sugut tangihon hamuma dohot hatani dibata natar surat di evangelium ni si Markus adong ma akan membuat danak tutuan Yesus asa dijama alai dipicang aka sisian neima na mambuani jadi dung di ida Tuhan Yesusi suguma rohana didokma loas samuma aka danaki ro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni dibata natutudo na hudo konon tuhamu manang ICP anggo sosongon aka danak ibana majalo harajaon ni dibata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma aka danaki dia pe homa tanganna tunasida masu nasida atong hamu natoras nanaing membuat danak sidi dihonon hati dak kamu majolo hata haporsiotai au porsia. Atong alusi hamuma hata na husukunon parjolo dipangido hamu nuaing didion aka dadanakon tubagasan nina hapursia muna
alusihamu. 2 BH na ulodo hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala di huton na sida hatani di bata. Na ulodo hamu marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus atau tapasa mana sida dak danaki tu di bata marhite-hite pandidion nabadia romahamu. Ale Roberto Duran Pasaribu udi di maho tu bagasan goar ni di bata ama dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan goar ni toti parbadia martang yang mahita saya diramuti Tuhan di bata maho di habungutmun tu bagasan harajaw ni di bata Rodi saliling nililingna. Amin. Berdiri aja dia, bisa berdiri. Ale Jopania Rominar Lumban Batu udi di mau tu bagasan goar ni di bata ama do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goar ni todi parbadia martang yang mahita sai diramuti Tuhan di bata maho di habungut mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling ililingna. Amin. Alesani Natania Borusi Hombing udi di maho tu bagasan goar di bata ama do tu bagasan goar anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goar di todi parbadia martang yang mahita sai diramuti Tuhan di bata maho di habongot mo tu bagasan rojan di bata rudi saliling dilingna. Amin. Ale Pelik Nathanael Silitonga hudi di maho tu bagasan goar ni di bata ama do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goar di todi parbadia martang yang mahita sai diramuti Tuhan di bata maho di habungut mo tu bagasan harajan di bata rudi saliling nililingna. Amin. Jong dope hamu amang martangi yang mahita ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasat hami akad dana kotuho jala di jakonho dona sida gabe anakomu marhite-hite pandidion nabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasaliling nililingna asi maroham dohot dia kana toras nidak danakon sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danakon
Tuho asarap na sida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita lau manutup parminggota marindi mahita. Yesus Panginoon namin, Guru itu surgawi, salunoi pasakamapi, tangguhan naik po Tuhan, patubuku tatangnya koma piliata ale de bata amanami na di Banua Ginjang hono harorani salu cilehon lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasaat hami masya na nilehon mitu hami pilian nami tuho say jalu may gabi uwak nausus ti julum pasu may jalaramoti asa huparhasi yang hami pilianon patimbulhon harajomu di tonga-tonga niuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say saut malomo ni roham, di Banu Tongon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosanami songon panisanami, idosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala remoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homadamina tutodi munabi. Amin. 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 Mangaduk mamu turuas asatadok ya. Horas, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Salam. Alam merti kita manginang langsung mamar foto